Khoroksa bwrwi siklini bumung Khumali bo belai borok kaham kamini borok rok jotono Khumali no kaham hwnlaio. Khumali ni omor jefuro bisi neichi ongo bo afuro khoroksa chelano nugui belai hamjago. O chelani bumung wngkha Sayon haipano Sayon Khumali no hamjakya bini alka hamjakma bwrwi tongo. O kokno saimani Khumali belai dukhu ongo bo nogo mairok chaimanya wngwi mang tongo bo sak keram wngwi thango. Bini sak chayatai mwkhang mokjakno nugui buma hai hinui sungo. Kuphu nono tamo ang mokjak haimang nugo nung mungsa siklai wngkhana ano khulogwi sadi. Khumali kok thaisapano saya siring siring khai tongo. Buma bono nugui belai khairokjago. Buma haino hai singpiro. Kuphu nung tamo wngwi kok thaisapano saya ang numa kwthang tongkhona bili. Ang numa nono bwswk hamjak ang bahaike nini dukhuno nai tongmannai. Afurke Khumali bini bumano beba kokno khulogwi sao. Bwsajakni i kokno khwnawi buma bandiwi sao. Nung nono hamjaye borokni bagwi da dukhu nangwi tong. Je borok nono hamjago bono si nung bo kahamke hamjakna naidi hinui. Saljak Khumali Sayon no sao. Nung ano tabuk hamjaye phano ang nono naisingwi tongnai. Ang nono simisi hamjago ang tai kebono hamjagwi manya hinui. Sayon o kokno khwnawi hama kolok rohorei sao. Khumali nung abo hai tawan sukdi. Tumuno nung ano naisingwi tongkhe salja nung nini Bwkha Baijak nai. Khumali haino hai sao. Nung ano bukhuk bai klaisa ke sawi tongo. Haipono nono karwi ang tongnani belai no kutuk wngjago. Sayon kok kifil mungrwo. Ihi Khumali nung kahamke wansugwi naidi. Hamjagya borokno jor khlaiye hamjagri khankhe ulophano ma kaklaina tongphu. Nung alka chelabai hamjagwi kahamke kaijaklaisidi. Ang abono nayo nini bagwi hinui. O kokno khwnawi Khumali kapnani chengo. Bo a salni simi salprum no kapo. Haite haite ke no taltham wngkha. Afuro bo Khumali Sayon no hamjagwi no tongkho. Sayon ni bwkhao bo afurke hamjakmung phaio. A jorao Sayon bini puilani hamjakma bwribai kaklaijak. Bo afuro Khumali no hamjago hinui saka. Khumali belai no tongthokjakha. Bisi kaisani ulo borok kabo kaijaklaikha. Borokni khoroksa chrai bo wngkha bwrwi bwsa. Borok kaijaklaimani bisik tham wngkha. Borokni nukhung wngkha bigra. Kami rogo samung manthokya hinui Sayon bihi Khumali no sao. Ang phatar hao thangwi samung khlai nai. Kamio tongwi bo samung manthokya. Ang nono rangrok chubawi tongganu. Chana tonangnai bili hinui. Haipono Khumali bwsaino rohornani muchungjakya. Bo hai hinui sao. Ihi nung ta thangdi. Ang nung bai salja salni phanosi kaknani muchungya. Aswkhe ang nono hamjakko tei hamjakma tongo. Je kwpalo gothok no tonglayano nung ta thangdi hinui. Bwsai bono sapiro. Hakjal tongwi bo hamjakma tei poito simisi bwkhao tongnani nango. Kwthang tongkha hangkhe bebakno tongo. Ang ba kifilei phaipi klak da hinui. Hake salja kubui no Sayon phatar hao samung khlaina hinui thangwi paio. A salni simi Khumali bwsaino khatangjagwi Bwkha phatina nai kabui mang tongo. Talsini ni yagulo bwsai haino hai nogo kifili phaio. Bwsaino nogo kifil phaimani bagwi Khumali belai no khatung khaja wngjago. Phiaba bwsai bono agini haike mayarok kwrwi wngwi thangka. A horo Khumali bwsaini gana khlaiye kok kwchang kwchang sawi tongnani muchungjakmani. Phia a horo Sayon juak nungwi kefek wngjak. Aboni salni ulokhe Sayon Khumali no yakarwi alka kaijak bwribai hamjaklaiye kharwi thang paio. Borok phatar hao kharwi thango. Aboni bagwi Khumali belai no kapkha. Haike no bo bini bwsaibai kaklai thangnani nangkha. Khumali randi wngwi thangka. Khumali randi twtwi phano bini bwsajakno kahamke porirwi tei pusiwi kotor khlaikya. Pheba bwsajak bo umor soksukya sini no khoroksa wanjai chelabai hamjaklaiye kharwi thangwi paikha. Tabuk Khumali saijong wngwi thango. Bini kebo kwrwikha. Bo salbrum no khak hamjak tai kobor hai wngwi thangka. Da Kokborok Disclosure YouTube channel no twinai ang Debbarma. Bayap song khani borok tei sakni logi no kwmajakmani wngkha. Belai no tekto tei dukho
aboni bagino kebo phano sakni logi no taya kardi je borok no nung hamjago hinui kogrok khanke nung bono yakarui ta thangdi hake bayap song norok dinini okothuma no khonagoi bahai bwkhao nangjaka abo comment khlai sadi ni norok okothuma no chajagui tongkhangke norok ni bayap rokno bo share khlai redi tai chajakhangke ba o video no bo like kaisa redi hake norok ani channel o katal phai tongnai rok subscribe khlaina di bwskango norok tei bomo hai kothoma video tei motivation rokno mannai au ke norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।